na no soro isa welati ngane ya ibiza eweku bia la anu ya ba nzema today TV azo ade makaku aka ono odie ma melamiza enne ya hwe biche ye ma meko mo be frey ommo Alluah Vaah anga ye ba moduma ne agbo eduma na de bieti eduma ne agbo eduma usani jima titili mo already aboa nzema olle ekubie anwa ekumo be frey Ghana Environmental Advocacy Group Ghana Environmental Advocacy Group amkabeli eku mo be wo Ghana marianu mo bela kubetia ni nyandane ngoli azure ezakere one azare ezakere yenyamike sikere bia nuke bela ba ye press conference mo le edueke ngalare ama nya wo ba kanta su ayi azo eheti ye nzema today TV enna no soro ye hwe biche omwa ka bodu wa no de kra ye ha edueke ye ngamai ye ba mai oduma na adane na ya ba eduma na akadwele mo wokara ya bi ado azure omo da flamika ku aka awiane na da we yo wajaka kwaka ba kwa ba from Elizabeth Alluah Vaah. Okay. Nzema Alluah. Okay, omo Alluah. That's fine. Omo ye jima mo Nzema today TV. Amke kreke nsamo ezohora. Ye nyane krata bi ye viri wo azokware. Ke elebu wa ye press conference bi. Enimani bi ha ba won abonu a. Ele bi ye press conference bi ba bi du make our dying river an uncertain future. Na ya drela no dike ye twie bi che na ye biza our dying river an uncertain future ne ima wo boda ne mo elefwa your press conference ne a e ba ho ha nwe joki chi wele Nzema today TV de awure na ne awure yo me yo mosumani ala ka wodu aja ka wo kia Nzema today TV ni awure mani ade awure ma ye be mosumani ala kama ye demo ya zela awure ka na ye nu mbaba ka awure mo twe ngwana ye nu ye nka ya zura mo njiti bela sake akeka akra ma ka ma yehodula okaka efasiane ye hwe bo efatano ye hwe bo kama kwa ma nkroma suble ni ma ke Isaac boko nzura ni aka eje ka milk mo ibonla eko jira ka bobo ye ni dede la manzura no odanko mo la ye me yekira ai azuru no adre ye no odanko kan bi eduka ni a ihet azuru oda ihet do kwa rainbow ai kala fofore ko bi ala kala fofore moti yekuna tete yaka do kwa ne kasi mo la kwela se ya na ya ndende ya nga ya wu ya monu ya ninwre bia ye ka wiasela ye nga kura baba nwu ka azure normally on ne brown and on yellow and on white azure no kula sakela menin mo la sakela bobuka imoti ya no hia ka ye mala ye chi ya dar ya fa do kwa pala ya boyekun na ya to sala ya fre amamba ma wane ya dia mo wanzimen wane Ghana kia muala yengbanyene ni yengakura nkanka ya yengbunu makase ya nia ye de bia boa de bia ba bia sakribi imoti ya left years a press conference ya our dying rivers ya zuro mo ya nia benjiti asebewu taka subire mo iwu because akongo ni ala obon okaka iwu mahala nko bra ne nwa ma balingbeleleti ya badede Tanzania na nko bre ko dina no ebe mi Isaac boko tanu ma ke benga imoti cuz mo bele wu ya ni dede bele wu da ya die muane meni muane ya buzure be mi yale imoti is an uncertain future. We don't have a future if this continue imoti ya but para ya boyekun mo ya fle yeka ya dia se ya bread ko ajori divrema journalist don yala. Okay. Mbia badanko ba wokra ka ba rafure na ye va yenjia na ye benyunu na zanko on top of that ye le de be for sensitization ye ne kuku don wa linkita homo me mo ye be succeed me mo nko ye be better succeed le moti ye mu ara ye kanu ye wo ya bonu ye wodi mo ye mu ara ye ja ani ezu avre oni ahemfo ye ba gina pi ya zo ye man ye no la Tanzania mo ho an uncertain future mo ola ye nyunu pa ayo omo ye ba Allah wa Somali ala wo ngirehire mo wo maye mo fa ne press conference mo ele bazurela ye bizashi ma mu ala mbebe chi mo hala ma mbie ma mala mieza na mo lo photo azurela ya bi ado azure mbie maka kwa kambala wasi onno wo azun juju mo obo ga ruwa ke na ye boye wura omo Alluah azokore mo fa ni ye wura so abaka ntaka ke ne ye wo kaka ese Nzema na ye chi fire na se chi fire dia yenza chi ye tie bo ye wura so abaka ntaka azo omo Alluah njejira shi mo le kozure amane mo yire nwi Nzema mo le sun bizu tweke cause lale mo du mo zie ken ke e mo ngama sa asabasa ka enga ga elampen
Ever Jura, and say, Jomoro, Menzinum, Saint Alcalamban, and say, Ensigns, chiefly. Gale, who do was the cannon. You do the estimate of what you want. Say, a blessing. Many era was of bed, you want to Zulia, and I don't want to swap my local one, and I want to use my father, many do era was of. Yes, many njiti ega. Akino kumbobo onwe ejuma ma ya lorun ala. Ya de echi ya ye kun tetere mo ya boli juma ka bo. No kwa kemikro okay. Ghana ke kakra ye bi ala zonwa. Even in Ghana ma ba wo outside bobola be dem ko doni ala be zonwa. Yimoti ya wala so ye media ma nzima ma titiru mama mva dokwa ka zo men na nzima mase. Ya vali juma ka ya duru benyunu la. Ezukwe mu an mo ezukwa mu yesi yakpena ni avia lijima ka nzimama contribution mo renuala obo 80%. Wow. Oyam krama ka la ye debie ke simani ya lijima yati ya na ngba no konzimama ekire lole kramaze. Moti yawye mu ala. Nia sabasaki ya zura nko a. Okanya mu akoti. Ekoye bi jomoro za ya jomoro ma ba me de ba nzo mi jazo. Galamse mo yetretene ya me ya ne hala banye bio. No kwaki enia kesi mo kanu azake enia kesi mo dwan zakra ayo mala mi ekpandu na ya ma ya no mo ja chacho so we imoti oni de bie mo ka on valem mo aya ka on valem mo a de bie ba ba ya imoti ya ma ya kan ye mo ya wo ya bonu a akekwa ye media magira nhane a ba me mo ake aka o ya vele wo mamle tie captain smart anoma wo mala akenye ngba gbogbo ame o ya vele imoti mala yebie manyebie la ye mo akoti ya wo nua imoti a yele kan ya wo ya bonu aka Jamaica ewe bi ala bo modern ma obo wo gbe angba no konzima mele kire lo la ka ye mu a ye wo nua imoti yele ni aba fura no omarua nke ajusu sube ni ala mon pani nerba ho a onye bizara ni ma re gba ile kure aba ma de emedi man sama na mu a re gba ile kure abo ma ne mum emedi man sama bi egwa azure ni abo mo bo mo se mo feta anfo mo bi egwa azure ni abo mo se no feta inga kura mo be yenzi kribie se dina ahima da ko la kan wala kan dawo uzu jake ya eleke kri za anya fa anfo mo bi mo ebe bi azure ni abo erada ne zini gale mo du amuzie kan ka na manzima na ba awozini na kada banye no mo ba pokan na nuru ama semani bia mo dafra ya jwazo duzu jake ele ekekere emedi manzima mo obotitiri anyafo episen this is mabugwa ensama menche ba bia no mo bala seke za nya ni nyane she duzu jake ekekere amaru gwa no mi yo bi yo mosmania o ya lo bole doni ala usanke anumanzi ala mlania ebibukazo ahiri kama beziye ni nye no mo hozrala na odi ndana la wose ewiazuo nozuo tisaka ole wura pazo na sanzema ezu avrani emihia bile bukazo ezu avrani fre ya obeliye bazo na njende bie ya ale vrele peleke mara na mo bebo beziye zura ke lizrela eyomo vi ahaniu bava yinzon bobo excavators bava nyile leke lead cyanide mercury bava baga azara ni azuka bebe dube fonya azura ba sake na wollo ne anwa dobe bawu esake mo de mo mtenda wonya bo na be ne krata bi enwaga I mean me drum am di obo emoten zimazwa nzimarengbini especially zani excuse mo be mala no hello oyalo bolo yanyangba yakase wuka makpanyire nenua nanzimezu abrane daje mo dati China ma wanenzime gbanyire mo miemo beli China manyunu bane baga ekoleka yinase yesendu eleka je kodokrom eleka anya eleka ngachire elukum na wan ma ke gre ya no mobobo egira banso oyalo bole elengburu mo bedebe jina bese mo wiazo no sro ezu abraframia ani me be jazo na men jazo a tise kamele wura pazo na men manyiza ne dia ni amore hamla akeka motie be hiye be maboko ze hey na be de be no ko be me be jazo le kai na yabo mo be jazo be sei kamo ye ni we yesu azra nyamre jira be o me ye nya be don wo sanka kamo ye le koila e don na bi ala made nia
Bese yi agane yala ye galam se agane gbanye vevi obo elika bia mo be ba hola se be ko nan ma wosu ani azro kaka mi ma ba gani a ebi bia le na gani enizo anjimani eko doma hene ole high court judge o se ye mo ya zara de ni ngutu ke wo bulari agane di ole zoni yi enya mo betu a be ba zaki meni ba zaki nzure ba zaki ya zara akiza bobo yime ni ngenya de die kwale ngevinu ala ngama be du hima all high court judge ozemalani o nuko se chache ewia tachere mo ti kemo ti ye nzima ere ngbe mi emo ele fa adrin bia za ke bele krata ye be bia nwala baga mo ti ni ye nwa hwonye bo mini ngbezo amo bele jens ma bama bele yi belo ne bama mo ti yele ni yake yele bo mpa ye jaka gwa ye jaka azuka be bo modern na be dwazo be la ye be dwazo na zani excuse ne onwa boa be ngbanima oyo ya da was sumani ara wo adwale ye ka mamu ara ya bazoro kan bo ni ye program ke ehye ele bazoro yo nye nya ye mo ye ya press ezanko ya ye sensitization ye wo free kala free 13th yes 13th April kala na permanent donene Donele dongwana na 9 o'clock in the morning na menze dodo kazi menze le to esawavle ba your target group do your target group no mo wan mo ze mo zuavre borubo ma asoro ma na ka wan mo ze ya esuzu ekuroke anga ba ya na ba die joke shibia yo ezuavre titlu suna biala mo dia won la yesa na obomodono gra na wa die no hu bie no le joke baba wa muka hu abobo na placard mo ye leila ya kare bie gwazra kai stop destroying our rivers ele na person pick ya wa hu joke don akenu ku ye rengburu mo in fact ye invitation letter ye hoya ma Zimamani Traditional Council ye rengburu mo ye mo zani Zimamani Traditional Council zani yimo ye onia Zimamani rengburu mo poti e boy wo avurie no tumo ba sen ko nye ka bobo egira na okay yimo ti ye ma be kraka zan bi ye ma Zima ye MP si mo ne ye DC si mo be mu abenya bi yimo ti ye nye laka e bi ala ba bo modern eduke mo ngoko abala obazun ewe mi yaga o san ka rika mo ni yen hodula eyi won fi no onya bo alright yo yabaza yalla o ase na yalla zima today ade evre me ko amu ala ase adware ni abe mu ala benzu gwazure le o ya azure mo ele seche o han doke bi ma o yare me feke azure mo ele wiala anokre ka zima ya bonu ku ele tuare ya kure ka zima ya bubadu awe ku bi ala bon mo dreke friend mo la ba mo re kro motos buru onansa epurika nu ala e mo le be ya bakanta bra fe bu bali enuwa ba ku die zima ne ba ku die zima zure ni mo echeche zima na boy Ini sezohanya ya dabe mu alasi. Alright, well.